Né. Bu, sakit kolongané. Oh. Adi bisa, Bu? Bisa magending, bisa keras-keras. Bé, suruh magending keras-keras. Adi saya milu, Bu. Saya milu sakit kolongané. Minum. Minum air. Air. Ah, air. Sing, sing, anak waktu ni ajak anak-anak Pak Udin nak main. Apa ada anak ni bejek-bejek, bejek-bejek tu? Ané kikih-kikih. Iya, inget. Oh, cara daluman. Ni ané kikih-kikih tu. Kikih-kikih ni minum. Ah, minum. Apa ngilang serak kolongané? Apa adané tu nak ngayang sa? Kunyit, kunyit, kunyit. Ah, kunyit. Lo, lo, lo. Ah. Lo, lo apa, Bu? Apa adané? Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Oh, lolo, lolo. Kunyit. Ih, lengeh gati kak kudiné lolo. Apa adané? Ané ni lolo kunyit tu. Di dalam daluman. Ya, sajan bekentol. Bekentol. Walaupun tadi, tadi. Ih. Ih, enak. Nanti ini lolo kayu manis nih. Kayu manis. Apa nih, Dek? Sing nawang. Ini dia. Apa nih? Kayu manis? Apa? Daluman. Nah, ini jangan, Dan. Daluman bener. Apa nih, Dek? Daluman. Wih, kental. Daluman. Daluman. Ih, enaknya. Bener dalumané, bener. Bukan yang ide deh, mau dengar. Manis sama anaknya nih, oh. Disipin, Bu. Manis. Bukan manis, bukan. Coba sini yang manis bukan. Ini, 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 kareknya. Manis, oh. Apa ben, Bu? Ada daluman. Nih, jas-jas jeruk. Hah? Jas-jas jeruk manis gati. Kenapa jas-jas jeruk? Tadi yang mana? Hah? Tadi gitu. Tadi. Tadi aku lolah jas-jas jeruk tadi. Tadi. Nih, coba dicipin manis gati. Jas-jas jeruk. Manis nih. Coba dia bauin, tekan jas-jas jeruk nih. Aja deh, oh. Dong. Nih, Yudi mari coba cicipin apa tawang. Aja manis ya. Apa nih? Sing nawang. Cicipin aja abang tawang. Kunyit. Lu kenapa malah? Olo, olo, kunyit, ada jeruk, adekin, adekin. Adekin ya. Adekin joget. Enak tuh, manis, enak nih. Segar pasti ya. Kunyit. Jahe, Kak Kurnia ada nawang nih. Isian nih orangnya nih. Jahe nih. Jahe. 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 Kunyit. Coba deh. Kunyit. Kunyit. Jahe nih. Kunyit. Kunyit. Bu Nyoman demen biasanya. Kunyit. Jahe. Kunyit. Kunyit. Murah demen nih. Sing. Hai, hai, Bu. Ada marta, Bu. Dek, Dek, ini apa nih, Dek? Jahjus. Kunyit, coba adukin. Jahe nih, jahe. Kunyit. Wih, rog-rog gati cerik-cerik ini. Tata jani, Tata ngari nih jahjus jeruk orang nih, jahjus lemon. Nih adik, adik. Nih, jahjus lemon. Banget. Takut bana ibu aja, aja, aja ini. Nih. Nah, ini apa nih? Oh, jas jus melon. Jas jus melon. Enak. Melon. Bener nih. Bu Nyoman anak sing nawang busan orangnya kene nih, orangnya daun kayu manis. Itu, Bu. Apa nih? Tadi apa tuh? Oh. Oh, saya ingat. Kita kayak buat. Ya, benar, daun kayu manis nih. Waktu buat kue ini juga kita beli. Apa itu? Apa? Yuk. Daun yang apa? Ada bunganya merah. Ayo. Ayo, Yudi. Apa? Ayo, ayo. Angon apa tuh nih? Angon apa? Angon apa tuh nih? Bang kéngkén kok nih. Oke. Eh, ané misi bunga kéné tuh. Oh, daun pucuk. Wih, dua gati. Ni, di daunné, oh, liu gati ngelah. Ih, Bunga, apa kéngkén jani né, Bunga? Kéngkén kadén né jani sapin. Adi, genep ada dini, ditu kok kosong. Ditu kok kosong. Konden ada bahan, padahal kan dengan dagangan. Kéngkénang carané jani pang ada ditu. Ini nawang. Ngalih. Ngalih. Aja bener tuh, bener. Ini biasané ngalih. Ini sing ada di jumah. Jadi hanya ngalih. Hah? Di belakang. Di belakang. Oh, dadi di halaman ngalih. Oh. Dia nih, dia langsung nenek, langsung nenek. Oh, kena ngalih di atas. Di atas. Ya, apa nawang ya? Coba deh, Meli. Awak memek, dak ini jukut, ini jukut dulu. Ini apa adané nih? Nyén nawang? Kelor. Kelor dadi anggo apa? Masak. Masak. Sing dadi anggo boréh nih. Dadi anggo ubat amun labuh, tempileg dadi nih anggo ubatin. Sing. Men nih dadi anggo apa nih? Apa adané? Bayam dadi anggo apa, Dék? Bang kucit. Oh, murah bang kucit, bang bangkungé. Ini dadi anggo apa? Anggo pajeng? Hah? Anggo sayur-sayuran.